Nasia demdem thei ang ei. Hun pang pia Topa minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Pasian hoihna pawlpi sungah kicin cih takin kicing in ah, a hoih zah in zong en zong phat hang, Topa zong pahtawi hang in. A diakin tu laitak bel khonung khel in ah, na si pian seuseu pawlkhat om thei kha ni in, khonung khel hi in ah, ei gina loh man hi zenzen a khonung a hi tua det pen ni nih khawng kitak teng paisuak ding veng lo ding ci tua. A lamdang ding in a tuat lo ding hiam, tu laitak khonung khel hi ci tua. A vot a lut hi ta, ahih manin a lum le a vot kikal ah tu laitak khonung ahih manin ah, a zenzen a, na ci khawng sat pak a na si le lunghimawh kei in, ni khat le a lang lian kei ta dam lian ding te ci tong lian mawk ing. Ka sau het lo ding hi ci tua. Lian nuam hang. Tu zingsang Tulsa pan papi khat in ah, Sia aw, na kikhopna uh ah live kong ngai thei ding hiam ci-in, ka live ngai thei lua e ci-in ah, tuni zong a diakin mun tuamtuam panin ah i biakpiakna live kong ngai thei ding hiam ci-a hong na ngen nangawn om ahih manin hong kingai thei hi ci tuni in ah, a diakin a gen nuam phapha ing. Ahih leh, Pasian in thupha tampi tak hong pia in, dena ciangin IP a ngah thak om in, deal a ngah thak om in, tua tak ciangin ah khasum i za a khan kei leh zong i naitha khang ding ci-a thu i ngetngette, naithate bang tu-in ah mi 11 sinsen in i sepna company bangah tu-in pek thum ta khang ci pen tu a man mah hi maw ti guai. A man mah hi maw? Kikhelna, kikhelna om kei nawn kei maw? Tua zong lungdam hang in, inn thak tu-in ah inspection khat nei khin. Mai kal sung khat inspection nei leuleu. Tu kha khat lungdam kohna om thei ding. Mai November kha te khat lungdam kohna om thei ding. Ei nong pai toto ding, tuate December kha, tua January kha, ca, i vek a i zawh siam mah teng pai toto ding. Tua khempeuh lungdam kohna khut beng phot ding te bang mai. Pasian hoihna lamdang mahmah, lamdang mahmah hi ci tua. A diakin Topa hoihna tungah i lungdamna gen nuam hang. In ah, mai kal Nilai ni hunpi zang ding i seh teng, ya, Bethel veng ah bel, Tiangpipa Upa Cin Do Khup ding pen amau inn ah birthday a kibawl ding ahih manin ah ci-in ah, tua tak ah Upa Nana in amah hunpi zang ding a, tua tak ciangin ah Bethlehem veng ah hunpi zang ding pen, tua tak ah, Pa Dal Khai hunpi zang ding mate. Mante maw? Lampa lu sung ngeungeu ka hi. Inspection hun tu kinai ciang lampa lu thang a mai tai. Tua tak ciangin ah Nazareth vengte pen Upa Lam No maw? Na biakinn no teng Nilai ni hi uh teh ci tua. Gen nuam ing, tuate Ninga ni i Zoom ciangin ah hun zang ding Sia Thawng No in ah, lasa ding pen Australia ah Dorcas Lian Sen in la dawng khat, tua tak ciangin ah Mary Lun in ah Haicin pan la dawng khat, tua tak ciangin ah, Florida ah Mungpi, Idol Mungpi, ya, tua, Vungboi dawngpa la dawng khat le tunung a, zingsang nai 5 bang a lasa ding a tho a, a seh a senpi lo, Imbaw in zong sa teitei ding in ah. Tua mah nai 5 za tho in, tua le a Zoom lut thei vet lo. Bawl, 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 bawl ngah lo ahih ciang a, hun man kuan ciang dong bawl ngah lo. Na khawl photo tua le mai ciang sa o ci-in ah, kei langin tua ciang teng i sak ding hiam. Tua tak teh, tua pen mai kal hi, i um sel le vai teng. I kal kik, mai kal kik pan November kha bei dong pen Nilai ni i biakpiakna tawlnga dingin Friday ni a home cell in a nei dingin i Zoom pen November kha ciang khawl phot leuleu ding. Tua pen November kha bei ciang pen Zoom nitak a Friday ni a pen om lo dingin ah, ei i a veng tek ah Friday ni a home cell bawl dingin Nilai ni pen November kha ciang kha bei dong tawlnga ding. Tua tak teh December kha ciangin ah, Topa'n koi ci lam lai hiam ci, thak a pai leuleu dingin. Tua mai kal ciang pen Friday ni a i Zoom hong om ding, tuate Nilai ni a kikhop hong om dingin, kal kik lian ciangin ah, Nilai ni home cell pen Ninga ni Friday ni a zang dingin, Friday ni Zoom pen tawlnga phot ding ci tua, hong gen nuam ing in, tua dingin ah, kha khat sung, October le November kha sung tua ban pai ding a, tuate December kha teh Topa deihdan zah in ah kalsuan to ding hi hang cih kong gen nuam ing. Ahih leh nakpi takin a lungdam hangin mai nipi pen ZBCA gambup Sunday kum giat i cin kum hi in ah, kei ZBCA zungpi omna Nashville ah mai nipi hun zang dingin ah ka va kuan ding a, bang ci leh i zungpi om ahih manin ah gambup GS min tawh amau kiangah sermon pia dingin a nipi ni a va taisuk ding hi cih tua gen nuam ing. In, den ciang thu in a tawpna lam a nei ni in ah, tuni in ah bang thu gen ding hiam cih thu ngen, thu ngen, thu ngen, thu ngen in ah Topa dongin, Topa in ka lungsim ah hong hilh sinsen kha thusim pen tuni in bang hiam cih leh, kha sunga credit a hoih mahmah Elisha nuntakna thusim gen in ci-in ah Topa kiang panin ah tel mahmah na nei ka hih manin tuni in ah Pasian mi Elisha pen a nuntakna sungah kha thu ah a credit hoih cih takah a hoihna a thusim bang hiam cih tuni in ah tua thu gen ding hi hang. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah misi thosakin, miphak damsakin, amah mahmah zong sihna pan thokik hi. Ahi hang Elisha nuntakna a lamdang deuhna khat pen amah zong misi nangawn thosak. Tua takteh hong kivui in a guh keu nangawn in misi thosak kik lai liang ahih manin a nuntakna bek a manpha hi loin a guh keu nangawn tungah Pasian vangliatna om pha mahmah cih zah dong a, Pasian i tung pan a vangliatna a ngah theih nadingin aman bang thusim nei hiam cih hih thu gen ding hi hang. Halleluiah. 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 Tua ahih manin ah bang hangin ama i guh keu nangawn vangliatna nei? A hu bekin vangliatna nei lo, a tha bekin vangliatna nei lo, a guh keu tung nangawn ah Pasian vangliatna om in, cinate dam bek loin misite nangawn hing kik cih pen a guh tawh. Hih zah vangliatna Topa na piak pa, aman bang credit Topa kiang pan la hiam? Hih ka ngaihsut kawmin, hih kha thu ka ngaihsut ka lungsim ah tu sung teng inn leina thu teng suak in ah, gentehna bangin ko bang nung in ah mawtaw ka lei lai un ah ka credit in cing lo ahih ciangin ah sanggampa kiang a credit a man kusai in, tua teh i lei. Kha thu ah zong maw guai, kikusai thei hi. Kikusai thei hi. Na neih zah na credit hong cin kei leh na lawm na guai hong kusai thei hi kha thu ah. Kikhawmna pai sawm lo kim lai, pai teitei ni ciang zawte pen hong kusai maw. Pasian min phat nuam lo kim lai, phat teitei ding, teci pang nuam lo kim lai, pang teitei ding, Pasian thu ngai nuam lo kim lai, ngai teitei ding ci-a Topa sungah hong tahtah, hong sawnsawn, hong laklak, hong phulphulte pen kha thu ah na credit ding a hong kusai thei maw. Leitungah zong inn leite kikusai, mawtaw leite kikusai thei hi leh kha thu ah kikusai thei hi. Tuni note naute, thanem mahmah a nong pai leh tuni in ah nang hong kusai dingin ah hih teng a om hi ta hi. A lungkham mahmah hong pai leh hi leh ka lungdam dingin ah hih teng a pawlpi dingin ah hong kusai ding hi ta hi. Nang pen gualzosa ciah ding na hi hi. Cidamsa ciah ding na hi hi. Lawhcingsa ciah ding na hi hi. Halleluiah, khut beng ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah Topa kammal hun khat sim phot dih ni. Kumpite nihna a lian 2 a neu 9 panin ah sim ni. Hehpihna tawh van le lei a maimang zong a maimang lo ding Pasian kammal, a hing a nungta a vanglian Pasian kammal ahih manin nong hehpihna tawh a lem thei teng dingto in ah kizui dih ni. Hehpihna tawh Pasian kammal sim dih manin a lem thei teng maw, a lem thei teng, a lem thei lote, nautawite phamawh lo, a lem thei teng dingto in ah kizui ngiat ni in ah kizui un. Kumpite nihna lian 2 a neu 9 panin ah 11 ciang sim ni. Amaute a galkah khit uh ciangin, Elijah in Elisha kiangah, nang kiang panin kei hong kilakkhiat ma-in nang a dingin kong hihsak ding na deih hong gen in, a ci hi. Tua ciangin Elisha in, kong thum hi, na vangliatna hong luahsak in, a ci hi. Tua ciangin amah in, a haksatna khat nong ngen khin hi. Ahi zongin nangma kiang panin kei hong kilak laitakin kei nong muh leh nang a dingin tua thu hong piang ding hi. Ahi hangin kei nong muh kei leh tua bangin hong piang lo ding hi, a ci hi. Tua ciangin amaute a pai kawmkawm, a pai kawmkawm, a kihoh laitakun meileng khat le meisakolte in amaute nih a khen hi. Tua ciangin vantungah Elijah pingpei in paipih to hi. Tua ciangin Elisha in tua munin, tua mu-in amah kiko a, ka pa, ka pa, Israel mite a hupipa, a ci hi. Tua ciangin amah in Elijah mu nawn lo hi. Lungdam ei, tua kik ni. Tuni-in ah Elisha i kha thu sunga a credit hoih cih taka a hoihna le Elijah i a vangliatna kha tan nih. Ei Lai Siangtho sung bel vangliatna cin, amau Lai Siangtho ah double spirit. A kha vangliatna, a kha tan nih a piak theihna dingin Elisha nuntakna a bangci mi hiam cih tuni-in ah hih kha thusim gen nuam ing. Khatna ah Elisha ciapkhiatna pen God is my salvation. Pasian pen kei hotkhiatna, kei hotkhiatna. Tom gen ning, kei hong honkhia pa, kei hotkhiatna ahi hi. Ci ahih manin Elisha i lawh simin Pasian in kei le ka innkuan le ka nuntakna hong honkhia ding hi cih kammal thusim hi pah hi. Amen. Hong honkhia ding hi. Elisha cihte pawl, Hosea cihte pawl, Joshua cihte pawl a min uh a Hebrew lai-in ah a kibang to gual mah ahi hi. Hosea, Pasian in kei hotkhiatna hong honkhia pa hi. Joshua, tua bang mah hi. A min mahmah pen God is my salvation. Topa in kei hotkhiatna hi, ci lian photphot mawk hi. Kum 60 sung vilvel Topa na a sep sungin bangci bangin amah lawhcing a gualzo hiam cih tu-in ah a kha thusim a ban a ban en ding hi a. Khatna ah ama mai-a kamsangpa Elijah, tunung nipi khat a ka gen ahi, sihna a kici setkan khat zong a ciam lo pa hi a, ahi hang haksatna a dim a, a ciam lua kisa a, Topa hong sisak in ci-a thungen pa hi. Ahi hang sihna peuhmah Topa in haksatna thuaksak napi in sihna ciamsak lo hi. Na haksat mawi takte hoih ta lel ci ei, sihna thuak nawn kei uh a ci zong hi lel inteh. Elijah huihpi nawk, mei-inn nawk, zinlin in nawk, si nuam a, suangawm sungah tua teng a thuak laitakin tua teng khit takteh aw nem hong lut a, tua aw nem in bang, Nang khit ciang ka zat ding, kamsang ding, Elisha sathau na nilh ding hi, cih manin. Hih zah a Elisha a credit kha sung hoih nadingin ama mai-a kamsangpa Elijah kiang pan sathau nilhna a ngah pa hi. Mi khat peuhpeuh a lawhcing mi khat nen leu cin, bang hangin lawhcing hiam, bang hangin tua pha cin a hang om a, Elisha i a lawhcin nadingin Elijah kiang pana lungkim kimtem in sathau nilhna om hi. Lungkim takin sathau nilhna om hi. Kawlgam a taimu sem dingte midangin taimu a minthan mahmah laitakin, galkap ulianpi khat tawh Kawlpi ah Endaili thongpai a sem Pu Mu Ko Cin Pau, Kawlpi ah Bethel pawlpi ah Kawlpi mi, Kawlpi om sung khempeuh hong lut ahih manin ah amah tawh hih galkap vai kei ka sang nopna ahih manin ah amau i Endaili thongpi ka va hawh teh holim den hi. Pu Mu Ko Cin Pau in bang ci mawk hiam cih leh, taimu sem dingte cih thadah, kei hih thawngpai ngah ding bek ciang nawn pen ka zazavuan a nen a si in na kan hi, ci mawk. Leitung a mi za lian ding khatte nawn zong a zazavuan a nen a si in kikanin credit bangteng a sia, bangteng a hoih cih pen a kikan sinsen na hi mawk hi. Pasian mipa Elisha pen khatna ah ama mai-a kamsangpa Elijah in sathau nilh dingin kuan hopih, van le lei a bawl Topa'n hopih in Elisha sathau na nilh ding hi ci ahih manin Pasian mipa kiang panin Topa lamlahna tawh ciaptehna, kipsakna, sathau nilhna a ngahpa ahi hi. Tua hangin a nuntakna hong kipatna limlim, limci namtui manpha hi. A nihna ah, tua thu tawh ka gen, a nihna ka gen ma-in ah, David kumpi a sep ma kum 18 in ah sathau kinilh khin ta. Kumpi tokhom ah tut in kum 30 pha in, a kum 12 a phak lai-in siampi Samuel tung panin kumpi sem dingin sathau kinilh a, sathau kinilh zawh kum 18 a cin khit kum 30 in a kinilhna a gah kumpi tokhom tungah tuto hi. Tuni-ah Topa mai-ah na kiakna, tuni-ah Topa mai-ah na lungtang na sun ziahziahte pen tuni-in mittang in muh pah om ding a, a om kei leh zong denteh tuate a pan a ban Topa in hong musak ding cih pen Topa kammal a om khin ta hi. Tulai pen a na dinmun pen thupha na sang na teng na tuaktuak lecin tuma kum 20 khawng, kum 10 lai khawng a na mawk gengente khawng a tangtung tampi om ding hi. A na uk khol lo. Na uk khol lo. Gentehna in Topa minthan nading teci thiang kan pang nuam ing. Ka nu laitan tan lang, ka pa tan khat. Tua zah val mau kah lo. Lo kho, khuamuhna cih peuhmah i khuaval om lo. Ahi hang kei sang kah in tan 5, tan 6, tan 7, tan 8 dong dal khai ka kah teh, bawda a kiom ahih cianga an pua, tui tawi, sing tom, an huan tuang sawp cih pen a paisuk a nisim naisim a i an tang ding, pua i meh ding zong, i tui ding tawi, sing ding tom, zingsang a tho, tui tawi i tun tak ciangin ah mei tawh, tua takte an huan, tua tak ciangin et man cia kuang sawp, sing tom cih tawh kum 4 sinsen kiom ahih teh haksa kisa lo mah. Mai cianga dalkhai pana van teng pua a sang tawh dinga kei thum vei pua ci ahi. Tua laitak bang sang tawp loh ding thu gente bang pen a kisih muh dai mai tua laitak. Tua zah haksa lawmlawm ahih leh hong ci khawm bang leh a inn vun nisim a kihawm ding maw? Maw, maw. Tu laitak na haksa tu hangin hong ci khawm leh tua thanak suah lamah bang ci ei lungsim tawh kituak teng ki-it in ei lungsim tawh kituak teng kihuai tawh pen i mailam i theih loh luat laitak. Ka nun bang ci zen hiam cih leh Nipi ni sanggam kibawl in ah thu kingen. Ka nu, khaipi tu laitak nan tanna a kah hi teh. Tu laitak haksa mah ni teh. A yang ken kong thungetsakna maw, nambat khat. Ko na nu na pa tawh khang khat lo na ko in an kham lo hi teh. Tu ka tawi lo ding a na thungetsak hi. Nihna ah na pian ma kum 3 ah thungetna tawh nang Pasian na sem ding a kong ap uh hi in, na u, na unau sungah nang pen sawm a khat a Topa na sem ding kong ap uh ahih manin ah nang pen leitung bup a kimvel a Pasian lungdamna thu tangko ding a nang kong ki-ap ahi, tua ahih manin ah na sang khawl lecin leitung bup na tung kei ding hi ci hi. Tua khawng i nute pen i huat dan kigen zo lo hi. I nute in a pilna in tawm mahmah taleh Topa lamlahna sathau nihna khat ei a ding a na mu ahih lam pen tu nung kum a BWA leitung gam 126 te i mai a hunpi zang ding mi nga kiteng lakah khat ang kiciapteh a hunpi ka va zat ni lianteh ka nu in ka neu lai-ah a pulak a kamsanna pen leitung bup mai-ah a cih den pen tua lai tangtung taktak ka mu takteh ka lungdamna hong lian san hi. Ka nu in ka neu lai ka tan ka kum a leitung bup mai-ah Pasian thugen na cih pen 2019 kum takteh leitung bup gam za valte mai-ah thugen a ka din khak pen ka nu in tu mah pekpek a Topa in a na hilh ahih lam kum tampi khit kum 40 val khit bang a thei pan maw. Ute naute tuni-in ah Pasian sathau nilhna kisam hi. Na i sep deuh tua i sep tau na Topa sathau nilhna kisam hi. I hihna mun ah Pasian nasepna bek hi kei, leitung na khat na sa sangkahna sumzonna Topa i hihna peuhpeuh ah sathau nilhna a kisam hi. A nihna bang, Pasian mipa Elisha pen lo hau mahmah hi-in ah, gankap 12 tawh lo khopa hi ci ahih manin, gankap khat pen nih ta ahih manin, kap 12 tawh lo kho pen gan bekbek 24 tawh lo khopa hi. Lai Siangtho i nget takteh amah pen lo hau, leitang hau ci ahih manin ah, hau cih takah hau hi amah pen. A ria lam tawh manlah cih takah manlah. Gankap 12 tawh, bawng 24 tawh lo kho a, manlah pi-a a manlah valval laitak mi manlah pa hi. Nasep ding mel nei lo a, a mawk vakvak a, a hu sangsang pai loin a manlah mahmah pa hi. Manlah takin ute naute, Nilai ni kikhop khawm, Ninga nitak kikhop khawm, Nipi ni kikhop khawm pen pawlpi mite kua mahmah a pia lom lo, hong kikhop ka lungdam. Kua mahmah pia lom lo. Nilai ni i vek a kim, Ninga ni Zoom ah i vek a kim, Nipi ni i vek a kim. Bang a man lo maw le man lo, a yang Topa hun pia. Nasep ding thei lo a ha mah maw le hi lo, i maitam a yang kim. Nasep ding na tam lua kigen thei lo. Ngalzang ah Pa Hau Thang Za Hau in ah kapte la Pa Theu Kuh pen nang man la lo mah maw ciang, i Pa Theu Kuh te khawng sia zong ni 3 sung bang han sungah tang lai ding maw ciang. Nang man la lua sia zong han sungah ni 3 sung tang lai ding ciang. Koi ka phuan ci tai ding ci maw. Ele Pa Theu Kuh in dawng thei, tua bel sam ken cin ken bel khat thei in bang maw thei. Numeite nik deih dan pen a si tak te nik lei ni ci lem tho la la lai ding ci. Tua zah dong a numeite nik deih dan man gen. Hih zah a credit a hoih pa, a buh keu nangawn in mi a damsak pa pen gankap 12 tawh lo kho in manlah mahmah pa, hauh cih taka leitak a hau pa hi. Ngiat na nei. Inn nga na nei a, 10 na nei a, mawtaw nga na nei a, 10 na nei a, company a nasem mi a tul a za na nei zongin na manlah mahmah laitakin Topa nang pen hong deih veve cih nai mawk hi. Man lo ciang hi lo hi, thadahte lo hi, Lai Siangtho sungah na en cin Jesu in mi a sak peuhmah a manlahte mah sam. Matthew te khawng nak manlah hi te, Peter te khawng manlah te lo, manlah hi lai. Manlah le manlah na thuah. A vaihau tata om. Pasian sapna mite tungtawnah kiciantek a a ngahpa hi. Elijah, Topa lamlahna tawh va pai thei. Elisha in lo na kho, gamkap 12, bawngtal 24 tawh lo na kho. Tua laitakin Elijah pai thei in, amah Topa gelsai mawk a ciangah hopih ci lo. A puantualpi lawn thei in, a puantualpi in Elisha koih kha in, Elisha lungtang sungah 100% Pasian zui-a, Pasian mipa tawh kithuah ding khentat hi. 100%. Tua puantualpi pen bangzah ta in Topa mai tua puantualpi i ap ding hiam cih thupi ka sa hi. Inn i neihte lungdam tawh i ap tangtang a, mawtaw i neihte lungdam tawh i ap tangtang a, a hang bang, Elisha puantualpi dong Topa in satau delh in ah zang thei takte, inn i lote Topa in hong zang, hong zatsak hen i cihna i ap ahi hi. Puan khawng i neih ciang zong thu ngen in ap tangtang leng, a mi hong muhna thu a cite aw, ei hoih kisa kei, tua le i lung a dang hi lo ve. A mi hong muhna pen lamdang luai lo. Aia, nang na silh takte nang hoih kisa kei ding, tha ngah kei le cin, nang nuam a na nuam in tua pen bel thupi hi. Na puan silh khawng hoih kisa lo ding, na thadah kei, khasia khuasuak kei le, mi lakah na thadah ding maw. Nang le nang tha ngah ngiat ding. Nang le nang mahmah kipoksuah dingin lo lungdam dingin nang hihna pen thupi kisa ngiat ding. Pasian mipa Elijah in a puan tawh Elisha koih kha in, Elisha lungtang kikhel hi. Te naute, thupi sa ing. A lina bang thu hiam cih leh kamsangpa Elisha pen Elijah zuihna sungah ka ciah kik ding ci nemnum loin nungzui kician mahmah suak hi. Makai kician a suah mai. Nungzui kician a suahna bang thu teng aw? Elijah in va ciah kik in, va ciah kik in, va ciah kik in. Koi teng a ciah sawm? Gilgal ah. Gilgal panin ah va ciah kik in. Ciah lo. Bethel ah va ciah kik in. Ciah lo. Jericho ah va ciah kik in. Ciah lo. Jordan gun ah va ciah kik in. Ciah lo. Gungal ah va ciah kik in. Ciah lo in. Ka Pasian nungta in nang nungta na hih manin ka ciah kik in ci-in ah, Elijah nung a zuih in ah citak sitset in ah, ciah hun ding, kik hun ding a dim a hai nung ta leh, ka sih tawh dong, ka hut tawh dong, ka san dongin ka Topa nung ka zui ding a, nang nung hong zui ding ci-in ah, a khentatna tungtawnin a credit te a na hoih lo mahmah na hi mawk hi. A credit a kah hi mawk hi. Tua khit takteh nambat ngana bang thu om? Nasep khempeuh nusia in Pasian a masak Zopa hi. Elijah in a puan tawh a va hoih khak tak ciangin a ganteng khempeuh, a zanglo khempeuh nusia lianin Elijah zui dingin khentatin hong kithawi ta hi. Na nasep na silbawl khawng, na tukgat na gei na hei gat khawng mah na nusiat valval mahmah Topa maipha na zon takteh sauveipi na thupha ding a kizom toto, credit a hoih deuhdeuh na hi mawk hi. Amen. Lawp lai teng khawng pen vantung leng pah ding bang kei mawk in, thadah cianga vui pah ding bang lian ding hi zenzen loin, i makai muanhuai taktak, kum 30 sung Topa nasepna sungah kidiah ta in, makai dina i cihte, Pasian thu um taktak i cihte pen a thadah le a thadah loh a kilangsak lo lianga Topa ding a nungta zote pen mi gina na hi mawk hi. A heh le a heh lo, heh mahmah ding huna a heh lam a kitheisak zo lo. Thadah mahmah ding huna a thadah lam kitheisak lo. Khasia mahmah ding kim lai a khasia lam kithei lo zah donga Topa dinga a mainawt citete pen mi gina le mi kiciante ahi hi. I hehte heh cih taka heh. I khasiate khasia, khasia mi khempeuh i theih ding a om sese cihte pen makai kinai lo hi. Hih pa Elisa pen a gat a lo, a inn a lo nusia. Ai a, a pu kiang khat ngen ei ve. Pu aw, Elisa aw, nong hehpihna in khat nong sepsak thei ding hiam? Bang, ka nu ka pa sang gawh ningin, inn thu nong la phot ningin, tua hun nong ngak thei ding hiam a cih takteh, kamsang pan, sem aw, a gankap 12-te go-in, a lengteng tawh huanin inn thunget la hi, ci. Inn thunget la. Kamsangpa Elisa a credit is a hoih a buh keu nangawn in mi a damsak thei dingin, Topa a dingah a nuntakna kalsak a suan ding ciang, lungdam kohna le lunggulh kohna nam nih gawmin a inn sung an kuang lui a, a nu a pa tawh nekhawm dawnkhawmin om hi. Tuni khawngah inn i lote Topa tawh lungdam kohna an kuang i lui khawm pen ei pat hi peuhmah loin tang mi siangthote pat a zomte i hi hi. Eite a zom i hi hi. An kuang luina nam nih nam thum om hi. Cidamna dingin an kuang luina om in, daupaina dingin an kuang luina om in, lungdam kohna an kuang luina om a, Elisa an kuang luina pen maban nawhna ah daupaina dingin an kuang luina hi. A vai khempeuh Topa tungah a bukna bang na sem hiam cih leh, cihtakna tawh lungkia loin mainawt pah hi. Denai gensa in a pu Elijah in ah Gilgal ci a, Lai Siangtho sungah Gilgal i cih a khiatna pen Circle of Stones cihna, a bem cihna hi a, Gilgal khiatna pen. Israel mite in Egypt pan Kanaan gam hong lut ding laitakun Jordan gun a kan khit lian takte Kanaan gam leitak a sik masak penpen bua a giahna uh kem masa penpen Gilgal kem kici a, tua pen gualzawhna kem zong kici pah hi. Gilgal ah i la ding a ci lak khawm hi. Gilgal ah, tua pen a bem cihna hi a, Gilgal cih pen khualian luai loin amah tua pen Israel ten Jordan gun hong khen lian takte Israel ten Egypt pan Kanaan gamah kem 42 vei buk lam uh a, buk 42 vei kum 40 sungin a lamna sung bua hih Gilgal kem pen Kanaan gam a dingin a kem masa penpen uh, a gualzawhna sentha masa penpen uh kici hi. Kem 42 vei a lam uh sungin a kem lut uh ciang kisiansuah uh a, a pusuakte kisiansuah kik ahih manin, kem khatah nih vei ta kisiansuah uh ahih manin, kem 42 kum 40 sungin Israel minam bukpi 84 vei kisiansuah man uh hi. 84 vei sitset na kisiansuah man uh hi. Tun inn thak leite na inn uh mi muhin siam mahmah taleh, no tute siam mahmah taleh, na lut uh tak ciangin zut siang hoih takin ah inn sung inn kua zut siang kua siang loin na ut kei uh a, bang hang na ngai manin a siang sinsen in na deih hi. Mailam ciangin en in inn hoih lo deih dingin i zuak le zong midangte in a lut uh takteh na siansuah leuleu ding uh hi. Ute naute, Elisa citak takin Topa in na sem. Gilgal panin a pu in ah ciah kik in. Ka Pasian nungta, nang nungta ka ciah kik in. Bethel tungsuk, Bethel khiatna bang House of God, Pasian inn cihna hi. Pasian inn, House of God, Pasian inn ah a lut takteh Elisa in va ciah kik in. A cih takteh bang ci, ka Pasian nungta, nang nungta ka ciah kik in. Tua khua tung. Jericho khua i khen a bang Moon City ti zong kici, ahih kei leh buksimna mun zong kici. Jericho tung leuleu, Pathian in ka Pasian nungta, nang nungta ka ciah kei ding. Jordan gun tung suk, tun va ciah taktak ta in. A li veina, ka Pasian nungta, nang nungta ka ciah kei ding. Tua tak ciangin Jordan gun ah Elijah in a lui gei ah ding, Elisha a nih vua ding khawm pen, Elijah in a puantualpi tawh Jordan gun tawm a khoih phei leh Jordan gun San Tuipi, San Tuipi Mosi in ciangkhut lui pangah lam tawh in thuak etteh San Tuipi hong kikhen linen bangin Elijah in a puantualpi tawh Jordan gun hong khoihsuk leh Jordan gun phel nih hong suak linen a lai ciangah leikeu hong om ahih manin Elisha in en in, Gilgal ah ciah ding kisawl ciah lo, Bethel ah ciah ding kisawl ciah lo, Jericho ah ciah ding kisawl ciah lo, Jordan gun tunsukna ciah ding kisawl ciah lo. Li vei ciah dia kisawlna, credit sia dinga kithawina panin khat vei zong siasak loin ci taktakin mainawt ahih manin tun Jordan gun a zuihzuih a pu i tungtawn a vangliatna tawh Jordan gun keu silsel a muh takteh Elisha in bel nak ciah kik kei buang ning ei cih pen confirmation piang ahi lian maw. A zuihpa khiatna ahihna, a zuihpa Topa vangliatna tungkik ahihna muh ahih manin a pu tun lam peuh tawnin pai uh a Jordan gun kan khin hi. Ai dong no, Elijah bang ci leuleu, gun gal hong kan khit teh nga veina hi ta. Tu-in kei Topa na taktak ding ahih manin ciah kik tak bek ing. Kei Topa hong na taktak ding ciah kik ci. Tua bangzah vei sawlna, nga vei sitset sawl. A tawpna Elisha in bang ci diam cih leh, Pu aw, nang nungta in ka Pasian nungta a, ahih manin nang zuihna pan ka ciah ngeingei kei ding hi, a cih khit teh Elisha in bang ci, tua hi leh bang deih na hi hiam? Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Khut beng ding, halleluiah, halleluiah. Ciah kik sawm nawn lohna lungtang, cihtakna lungtang, thuakna lungtang, hanciamna lungtang, lungtang, lungtang. Topa tawh kizopna ah a credit sia dingin kisawlsawl ta leh tawm semsem, tawm semsem, kahsak semsem ahih manin a tawpna ama credit pia khia loin a pu Elijah in zong kusai thei lai hi. Elijah i kusaina tun dete hong om ding ahi ve. Elijah in a huhna hong om ding ahi ve. Bang deih na hi hiam cih, cik a kidong, Gilgal a kidong lo. Ai pan zong kidong nai lo. Bethel pan zong kidong nai lo. Jericho pan kidong nai lo. Jordan gun tungsuk kidong nai lo. Gun gal kai khit kidong nai lo. Nga vei ciah ding kisawl a ciau tekteh, bang deih na hi hiam, hi ciauciau pan hi. Aw, Topa dingin nuntakna sungah i thadah hun ding nak tam hi ven, i lungneu hun ding nak tam hi ven, i khasiat hun ding nak tam hi ven, i eh hun ding nak tam hi ven, kul i sak loh nak tam hi ven, a laisai mi gensiat loh hun nak tam hi ven, i thuak zawh loh hun nak tam hi ven, i mut theih loh hun nak tam hi ven, i an ne zawh loh hun nak tam hi ven. Tuate a Topa tawh kizopna ah na khawl kei nak leh Topa in bang deih na hi hiam cih pen dotna na mai-ah Topa in ready koih khin ta hi. Amen. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Bang deih na hi hiam? Hi mawk hi. Solomon ihmu hi. Topa in Solomon bang deih na hi hiam cih a dot pen bang hang a dot? Mual tungah biakpiakna pia-in pai denden na hih manin cih khit teh bang deih ahi hiam cih dong pan hi. Khat vei pai i dong lo, nih vei lo, pai denden ci mawk hi. Credit hoih cihna hi. Tu laitak kei credit teng credit hoih nei lo hi ka hih manin a sum om phial ka inn a ka lei thei lo. Mawtaw nei ding ciang dong a pusa in sam hi teh a inn pen bel gamla lai, gamla lai lak a ci dan hi a lem nai lo. A lei bel lei ding e. Noah teng hong van pihpih ding thupha hong piapia ding taktak teh ai do pau kha kong lei. Na sia lo ka lei. Halleluiah. Pawlpi mite a ding thupha piapia ding, lei pihpih ding thupha piapia ding. Pawlpi mite ding lei ding lei ding lei ding lei ding taktak ciang a sawt lo a biakinn khawng nei phot ding taktak ciang kong lei ding taktak kua na sia lo mahmah ding ciang a lai i siapa na hi ding nga nga ka ei teng kong lei sak masa hi lo ci se ding. Kong gen khawng pen maw, na cin a hun teng tung lel ding maw, tung lel ding hi. Tua kong gen man a piang hi lo, a piang hi teng Topa nang gen sak hi tai. Tua hi man tuni na Elijah in bang deih na hi hiam cih kua tung dong? Elisha tungah. Cih koi lai mun a dong? Jordan gun gal ah. Bangzah vei a sawl teh, ciah kik ding a nga vei a sawl a, a ut loh teh hi pan hi. Ni nih khawng thu ngenin Topa bang ciam teh pi si cei cih mawk leh hi lo, hi to lai do cih mawk. Thum vei khawng thu ngenin Topa tei teng a sawl, hi nai lo, hi nai lo, hi nai lo. Khawl phot, khawl phot, khana, khana, khana. Tua bang pah ding nai lo ve, na credit kha thuah Topa nang hong test nai mawk ve. Gamdang ki-ut lua, 95 kum pana gamdang lawm teng pai, sakap tawmte 95 kum a America na pai thei tai zong, a pasian na sem khawm cing teng i ciang a. Sakap tawm 95 kum a pai, Sia Tual Mang tawm mau kia 95 kum a America na tung uh. Sakap Mang kia 95 kum tak America na tung uh. Ei zong pasian na sem khawm khat gam sungah, Tonzang gam sungah pasian na sem khawm khat nai ve. Lawmte, a lai sai a man khawng kha. Hi kheu khau kei. Ei pen hi chil chal. Ei a pen sin mai ka mual a. Motorcycle cih khawng peuhmah tua kimu nai tek lo. Ei khe tawh. Pai piai pai a ciang khut bang a hoih deuhdeuh khawng. Sui pha pha i pai la dia. I lawmten motor kheu kheu na khawng khak maw. Ui le. Yen kei sam. Yen kei. I en a ngal, i kal lung sama suak zo mahmah lo. A lampi zong kan lo. A kal lo banah om lo. Ken la sawm zo lo, a lampi la om lo, la vaihawm lo. I ciau. Tuni kum takte. Vokpi gawl kulin kung khe phutphut dih ni ci lo. Zangkong kising suk. Zangkong gamdang vai bekbek dinga. Vial sawm sak a tawm zo lo. Pai. A mi banga mawtaw hong tawh pai kawi leng ahi ding hi na. A bangmah nei lo kawi kawi lai. Zan leng ta tawh pai. Leiba pen sa pia sa to. Ka le Zangkong ah om pai om kei. Tawmten a cikang pai ci om ven nawn lo. Ahi a Pasian hehpihna tawh Zangkong a pawlpite, Full Gospel te, Agape pawlpite, pawlpi tuamtuamte hun zang sam kawikawi in a, Senpi zaw sen. Sawm kei sang. Senpi lo. 2004 khawng ciang vial tam kilut sim tai ciang a Tanzung khawng lang Senpi lo. Tawpna, 2005 te, suak, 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 en o. Cia kei zong, inn ciah to. Inn ka ciah to le. BWA, kum 100 cin khawmpi 2005 a, England gam Birmingham ah, hong tung ding hi ta. Tua BWA cin khawm zong tua khawm zong, kua dong hi lo kei ve, tin zong kizak, kician, zak zong kician, kician kizak lo, i tu khawm. Tua le England a Sia Khualte innkuan in a, passport a nei, innhenna a nei siate na mu le, BWA khawmpi sim thei ding sapna lai khak nu, a kisap le vanleng letmat zong hong vaihawmsak nu, hih lai pawlpite na na gen nung ci. Taintung. Kei a, ka passport na om lua kisa hing siuseu. Sia a za simte lakah passport hing siuseu a nei thum le li bek om lakah kei khat a na pa. A bial nih bial thum i lutlut nai ciang a tetan tua lai tak a passport tetan kha bangzah? Kha guk. Passport khat vei na lut na bawlte tetan kha guk tun kum bangzah, kum 5. Tua lai tak a passport tetan kum 5 na Kawlgam ah USA te passport tetan kum 10. Ai ang tua lai tak a Kawlgam passport tetan kha guk. I cil lim bal kha le tua na bei man. Sang vai lam i vaihawm na a nawngkai dan pen hih lam ah America sang vaihawm in. Tua le I-20 hong tun tak teh passport na bei. A bei tak ciang a passport tetan tu in a, a passport hin sungah I-20 tung kik man nawn lo in, I-20 tung tak teh passport bei kik. Lut hun ding mah om thei lo. Kha guk hi lian bei set set. Kha guk a ka passport tetan kitu pen vial li bang kha lian kun zong hi lai a. Di sung ko isi lai ka tua dong ka passport huli, tua huli ko ai tun ta. Ai ang Topa na passport ko na credit tung ne nin sa mai tam huli bang a bei kit te. Ei sawm lo zong hi lo in a, khat in si dek tak a na sawmsak in, England ah BWA kum 10 khawmpi, tua BWA khawm a, leitung bup Zomite aitang a, Pasian hehpihna tawh hun zang thei ding le thusung thei ding a Topa'n khai ciang na koih ahihna pen, tua a BWA khawmpi sim ding ngaihsut om vetvet lo kim lai. Sia Khual pen hong na vaihawmsak in, khawsang khak in, England tan zong lut in, visa ngah in, va pai in, England ah BWA khawmpi va sim in, ahi hang khawmpi bel sim thei in, a meeting taktak ciang a, amau General Council member, voting member te bek sawn lut ahih ciang a, kei sang bel a ka va lut leh, hih tak a awm sawn hong en lian in, nang voting member hi kei teh, a mun dang na na tawl mah, khuatin hong ci in, aw, hi maw cin kei zong kitel pai cia tawl nga mun dang lamah. Amah pen hong ken hong ci lo. A mun dang na tawl nga in, gim ni teng ci maw. Kitel lai ciang a maw, ka ka cia kei. Tua ni a, 2005 kum a tua ni a ka lungsim ah, aw. Hih BWA General Council meeting sungah kei bang hong tek a lut thei zen tam maw ci khat ka lungsim ah hong suak ni maw ka. 2017 kum 15 phak tak, kum 12 phak tak, 2017 ah Bangkok ah, Thailand te khuapi Bangkok ah, BWA in AZBC te hong san ni in ah, hong sang cih lian tak teh, lai a pinu secretary assistant nung tuak suk lian in ah, Awm Suan, General Council Awm Suan pei tungah hong koih lian in, tu lian teh nang voting member, General Council member na hi ci in ah, tua kipan khutlap theihna, thusun theihna, July ni 6 ni 2017 ah Bangkok khuapi, Thailand khuapi Bangkok ah Topa hong piak teh kum 12 a sawt na hi lian hi. Pasian hong ompihna kha ci ngaihsutsut teh, khasia phulkai a lawhsam ka kisak mahmah laitak khawng a, a credit te Topa'n a na en en na hi mawk hi. A na en en thamtham na hi mawk. Tu bang te, a veni bang, BWA Awards Committee kitu, leitung bup pan mi sagih. Zoom tawh meeting a kitu. EC ah kum 5 sung man taka, BWA leitung bup gam 126 EC ah kum 5 sung official a meeting a kah thei ding a, leitung bup pan telna hong kipia hi mawk. Biakna nasem khat a dingin vantung tun masiah tua sang a sang zaw ci om nawn lo, panmun a Topa'n hong koih hi cin ciang. Pilna siamna ci leng kei, ka pilna ka siamna om kei. Neih le lam bet kawng ci leng om kei. Hihte khempeuh Topa'n i khitui malpakte a credit a na ciamteh toto i ding hi ci ngaihsut. Amen. Khangluite laidan in ah sapi mandan bang cia mual bawl ding bang hi leh a bawl tham ding tampi tak Topa'n hong omsak hi ci ngaihsut. Elisha zong bang deih na hi hiam ci a kidot ciangin lawmpa'n zong cidamna khawng ci dek lo maw, naupaina khawng ci dek lo, inn khat deng zong ci lo, mawtaw khat ci lo. Bang ci hiam cih leh na vangliatna tan nih. Tua lamdang sang. Tua nang vangliatna teng hong luahsak ve, nang pai to kuan teng nei leh zong ci leh zong hoih sa kai teh. Na vangliatna tan nih a ci na teh, a pua zah nih ngen ci bang, a pua zah nga upna limlim bel ei piak ding ahi khol kei leh lim up zek mah thupi ka sa hi. I upna pen tuang nai pual bang hi maw, i kan ngamna zahzah vangliatna i om zong hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah. Pa Dal Khaite tun nong muin a sawt lo in a i lo senpi din lamen hangin teci a pangsak in hi. A inn honte zong ka a sawt zong gen to lai te hang tun tong a inn lo a senpi dan tuat lo ka te teci a pang dingin. Pa Dal Khai in pen a man teng khat le 50,000, 20,000, 30,000 man khawng khat hi mai le a lem ding ci ngei ve. Kei sakna maw? Nu Dal Cing teng nih nuai limlim man bel in bel lem ken kei a dingin ci gen lawm lua a, ya a sang hi gen lawm lua ken. Upna khat a sang hi ngiau king maw? Pa Dal Khai bel a bi le nin Nu Dal Cing bel a om na dan ding nen tawi le. Innkuan hi zah phaite a inn hong leu lawmlawm le lim lo deuh le te a pe dei dei ten teng nih pen a tui sei limlim ding ci maw? Tun tua pen teng nih le 30,000 le 50,000 bang a man mawk in a bang bang te le Nu Dal Cing a pen tawm khat Topan a credit beh lap sawi. A Pa Dal Khai a sia lo ama pen a pi la ma den hi ven. A lawm un a pi le mi lo a man na a zat nuam ding a hi ven. A man a zat nuam ding a hi ven. Numeite pen amau inn sung zang ngam ahih ciang a en bel ka la e, ka la e, ci le. I numeite pen tua na cing lo ve lo ci ci le. Ama zat nuam ding khawng ka thei. Ei bel lupna men la sabuai ka bel le a man a sa le ka bel lo. Ei amau tua hi lo. Tua ciang a upna hi pen ei a pia ding hi lo hi teh, a um ding mawk hi teh, lian up zek ngah thupi ka sa hi. Amen. Khut beng ni ai, halleluiah, halleluiah. En khat veivei pen i up ngam lohna pen ka ngaihsut teh, a khial lo khang. Ei a pia ding na ding tua khai ciang a tua tua ngap lo hi. Ei a pia ding na ding tua tua pangap, pangap lo ve. Cilbawl khasel bang, ei piak ding na tua tua i sungah, i sawk ding na tua tua i phaltan kha um hi ven. A yang Topan bang ci. A up ding ei ta uan, a piak ding ama na sim mawk ei te. Na kam a kolin ka un, tawmtawm kong dim ding ci lo, kong dim ding hi ci mawk ei te. I kan ngam na zah Topan hong dim ding mai ngaihsut. Kan ngam na zah. Kawlpi ah Pasian nasem zali val lakah motorcycle a nei a nihna hi. Kawlpi ah Pasian nasem khempeuh zali, a zali, zanga diktak a nung pas pas ta diktak. Motorcycle nei a nihna. Kei neih man sia ko dang na nei amah khatna, kei nihna. Ka khasum 4,500. Motorcycle khat te tu lai takin teng nih le 50,000. 4,500 kum khat khol lecin, ne vet lo kum khat khol lecin, motorcycle khat dei zo nai dek. A yang tua teng nih val man motorcycle pen. Dei lua hi ma. A yang thungen Topan pe pah lo in kham kun khawng khe ang pai pai sak pen. I khe lam pan a credit a cin zong Topan nang ha ta. Khe pan a credit hong cin pian takte lamdang ka sa. Khuapite khat hong pai suk in ka inn uah. Sia bangbang i ta le, pa mah inn mun khat nei ing in ah. Inn lam sum kisam lo mahmah in zuak ing ngawm ing in ah. Teng 40 ciang kei hong pia inla, tua tung sian na khot bangbang nang na tang in, nong hehpihna in nang mel hi nei ding na etteh, hong na zuaksak ta peuh in hong ci. Kei tua lam kiva lo hi ving aw, a pulpit tung lam a thugen lam bel kivang veng in. A tua lam pang, a tua van zuak lam kei kiva kei neu ka ci leh. Hi lo, nang na gen le cin khat le nih peuh zong mawk pai ding a, lem thei ding hi vaw, nong hehpihna in ci-in ah, niangtui bang hong taih liang a hong kun a hong pai. A tu na ci ngen ngut tak in ah, na lai teng na bang teng na nusia ve le ci-in, ka le, kei zong a zing ciang a hun zang in ah, inn mun khat nei, a nei, a deihna mun kikhop man ciang in ah, hong en vo, inn mun khat, 40 kim man khat nei ka ci leh, kikhop man te inn ka tun ma khat in hong zui pah lel le. Sia, na inn mun koi teng ah, i pa mah ci. Koi maw ci, i pa mah ci. Ven ni ci pai te, nai te mai ciang. Teng 40 le teng 5 nong nei si nong hehpihna tu kei hong pe ve ci. Kei 40 pen kong siat kap kei a deih teng a, Ei teng khat nget le zong 10,000 khoi lo kei a gak zuak zong zuak kigen zo lo. Teng 20 le 5,000, 20,000 ci le zong. Ei a dia natna zian cih peuh mang lo ciah gak piak nop lua pen. Teng 20 le teng 5 no hehpihna tawh kei hong pia mah in midangte kiang na gen nuam ken. Ci mai le ngai ve. Ka nuam dan lo ka ci ma ling. Tua ni ko ma dan no nu lo ve ko. No hehpihna in ci mo. Ngau ngau. Hehpih zawh le hi na kai ko. A ni na ciang a na inn nga khawng a sum teng tawh 25 tawh inn hong tung ni ne maw. Tua na ci tei tai tak in lei, i lei lei. Teng 20 le teng 5 lei. Kha sum 4,500 a sang ngeungeu a, kha cin ma a dok dem kei innkuan in. Tun, teng 20 le teng 5, teng 20 lawmpa dik kei. Teng 5 ken. Na, i na khauh tei se tuan. I na khauh tei se. Motorcycle teng 2,500 a khat seuh. Ci ngai nam lo. Ka khat ma lei. Nopsa me ko cycle ka mah sa. Ka hawh na khe ko niang tui na bawl khol lian ko. A sep ding ko i mah bang a yang niang tui zong bawl lo ko cycle na pai te mah a mei hu kha. Zong ngaisak pian e maw. Ngaisak pian ni ciang a. Om te tun tun na niang tui bang na bawl khol lian ko. Om te nung eng lo mah. ZBCM zum pia, zum sem, zum na sem ka ciang a, zum ka, kei a bek motorcycle hi lian maw. Om te lian ken. Niang tui bang tai pha pha ken. Oh. A yang khat pan bang gen in ci le. A zak kei om kei, Sia Khai te khawng zai kham tung a sung le gam mala, e to pai lo i tak te. E zong a zak kei om kei ci le in. A man a credit lam na mu siam kei. Singluai gam mala kum 15 bang, ei van pule, pule le la, a suk a tua khe to. Gospel thu gen kita hi mok sam ken ci mok in. Te naute, bang deih na hi hiam a cih teh, Elisha in na vangliatna hong pia in cih zong hun ka sak pen. Na vangliatna kha tan ni, double spirit a cih teh. Lawmpa nong baihsa lo hi teh. Ama ciang piak ding le bel zong awle. Ci pah ding le hang, nang a zah ni ci mawk a teh, ei, na khol deuh. Tua lian pen a haksa hi. I ci na. Ei, hong pia kei ning ci lo hi ei. Topa nute naute, haksa a sa kha hong piak lo ding ci bang hi lo hi ei. Halleluiah. Haksa ta hong pia lo ding lo. Haksa hi. Ahi zongin kei Topa'n hong laktoh na mit a nong muh taktak leh tua nong nget na ngah ding hi, a cih teh bang a deihna. Kei van hong kilak dong tua bangmah in ci taktak a lungkia lo a nong zuih cinten nak leh bel 100 hi lo, 200 vangliatna tang ni ci. Ci nai mawk hi. Lawmpa den ciang huih hong kipei, mei hong kizial, tua kawmah Elijah damtaka lei pana hong lengto, hong lengto, mei in ah domto liailiai in, lawmpa in zong citak le kuhtal takin a en lian in ah, mei a khen tawh citak teh Elijah in a puantualpi khesuk in ah, puantualpi mei nuai-ah hong khesuk diaidiai in, Elijah mu nawn loin a puantualpi len lian a, a tawp dong a citak takah a zui tinten pa, vantung pana kong khesuk a puantualpi na tan khak leh a cih bangin a puantualpi tang khat ahih manin, vangliatna a 200 Topa in amah tung pia ta a, tua puantualpi tawh hong pai phei in ah, den ah a pu tawh a pai lai maw Jordan gun a kan bang aw in ah, a puantualpi tawh Jordan gun tawh hong khoih leh Jordan gun hong keu pah sitset in hong kiphel kha pa, pai hiathiat pah in Jericho khuapi hong tung to in, Jericho upa makaite in ah, Pasian mipa aw, ka khua uh nuam hi. Tui zong hoih hi. Mi kikhansih hi. Kitatolh hi. Tua ahih manin Pasian mipa aw, hong hehpih in. Thu biasak in, ka tui lam thupha hong pia in a cih takteh, aman zong ci tawh, hai tawh, paipih to-in tuinak ah thupha pia a, Topa, Jericho tuinak tuni a kipanin thupha hong piasak in. Na nasempa nong hehpihna in cih manin ah, thu hong et takteh Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh, tuni dongin Jericho-te tuinak a cidam hi. Tuinak a damna om hi, ci nget maw. Vangliatna ama tung pan kipan to, kipan to mawk a, a pu i zahkah vangliatna a zah ding a dan pen Elijah in na lamdang bangzah bawl? Sagih. Elisha in bangzah bawl? 13. A pu a zah nih in Topa in zang khen a, Jordan gun hong kantan, Jericho tuinak hong hoihsak, tua leh kamsang khat hong si in ah, a zi le tate nih hong pai in, Pasian mipa, na lawmpa si hi. Ka nu ta un hau in, leiba bekbek sikin nisimin ah ka leiba nihte hong pai manin ah, ka tate nih pen tu leiba in ah hong laksak ding ta ahih manin, nong hehpih zawhna om leh hong hehpih in cih huhngetna khat hong pai ta hi. Bang hang? A tate nih leiba kila ding ta hi. Pasian mipa in zong, aw, tua leh pai uh. Beel a hawm na deih zahzah uh na inn sung uh hong koih phot uh. A hawm na deih zahzah uh inn sung ah hong tung phot uh. Tua hi aw. Topa na lamdang a sep ding teh, ei siamna hi masa kei, ei cinna hi masa kei tawh, a hawmpi mah in kitung phot leng Topa na a sem hi leh. Siam hi masa lo, theih hi masa lo, neih hi masa lo. Sum cin hi kei aw, inn leina dingin hun cin hi leh. Na sum inn leina dingin cing hi kenteh, Topa in hun cing hi a cih takteh, inn a nei in na hi lel hi. Beel hawm hong koih un. A hawm bekbek inn sung dim a hong om. Pasian mipa in thu ngen. Sathau beel hawm khempeuh a dim in hong om a, leiba khempeuh a loh khit takteh, sathau zuak cih tak a zuak ding nei lai manin, leiba loh zo nu, leiba a tate nih a kila ding nu pen, leiba loh zo nu panin sathau hanga a hau nu suak hi. Khut beng ding Topa minthanna ta. A leiba loh zo ning ni ahi kei aw. Sathau zuak a hau. Sathau company pi nei. Hi zen hi leh. Tua na haksatna pen Topa in hong siat ding cih bang kingkiang hi lo. Haksatna tungah a vangliatna hong ngah ding hi lai hi. A vangliatna ngah ding hi lai hi. Tua takteh bang thu piang lai? Galkap mang khat hong pha. Sih ding ngak a hong phiuphia. A min kua? Naaman. Israel nonu in nonu, pu aw, na dam nading a dam om kei. Na paina khempeuh dam kei ni teh. Ahi zongin Dothan ah Pasian mipa Elisha kiang pai lecin na dam ding hi, a cih teh. A dam nading thu thei, a thang na pai, a heh la suak. Tua e Dothan a Pasian mipa kamsangpa kiang a pai sangin, a kumpipa, Israel kumpipa kiang ka pai lo kei maw ci-in ah, kumpipa kiang a pai leh, kumpipa in, kei hong damsak thei ding na hi lo a, hih bangah nang phak natna dam na kei kiang hong pai pen, kei pen ka mawhna hong zong nuam a hong pai hi teh ci-in kumpipa na heh lai maw? Ka mawhna zong nuam a hong pai hi teh ci-in na heh. Tua leh kamsangpa, a nasempa va sawm. Galkap mangpa, kumpipa in nang hong damsak thei lo. Tua ka pu kiangah pai in a ci takteh, Elisha te inn Dothan ah a kongah hong pai leh, a leng teng tawh bang tawh Naaman galkap mangpa hong. Kamsangpa in, aw, nang na khuk in aw leh thu ngen ding ni ei. Khuk in thu ngetsak hi lo. Ka pia aw leh Jordan gun ah credit ka tawm ding aw. Sagih vei ka pia ding aw. Khat vei kigen ci zong Pasian mipa ci leh a dam kei maw? Kei ka suna Naaman pen a pha na pan a khat vei kigen zong a dam thei lo ding hi. Sagih vei kul kei. A yang Topa'n bang deih? Credit a hoih ding deih. Khat vei a zong dam thei mah ve aw. Pha na pan a yang bang a sagih vei kigen sa. lungduai citak kuhkal taka Topa dinga thanem het lo a, a tawp dong sem photphot le vangliatna ngah ding pen Topa deih den mawk hi. Sagih vei khit takteh miphakpa dam mawk ahih manin a dam nading kua kammal, Elisha i vaikhakna bangin a site dam hi. A puan tualpi bek pan vangliatna om lo, tun bang pan vangliatna om, a kammal pan Topan vangliatna koih ta hi. A kammal pan Topan vangliatna koih hi. A puan pan Jordan mun kilamdangsak vangliatna om, a kammal pan bang teng om, Jericho tuinak hong dam. A kammal pan Naaman hong dam. A kammal mahmah Pasian vangliatna tung mawk hi. Tua bang thu piang. Kamsang hontang khat hong pai. Pu aw! Ka hei ka kop khat uh a tang piat zo in, hia tui mi tawngah kisukin. Bang ci ding ka hiam a cih takteh, kamsangpa in pai. No va maw, hi lo ka kawm hi lai ve aw, hih nang mawk le dente inntekte mai mu zo kei ve no cih takteh, Elisha in ciangkang khat la-in a hei tang piatna man a ciang khesuk a, a hei tang in ciang hu a zak ciangin hi zen. Pasian mipa i khut tawh a kizom ciangkang a kikhiatsuk teh, tui tawnga a na tungsuk hei tang in a hu a zak teh, Topa vangliatna in hu pai manin tua ciangkang kikhiatna munah hei tang a gik mahmah ama thu in tui tawng pan hong lang to in tute lakhia uh hi. Tua ciangkang kikhiasuk in hei tang lang to cite, ciangkang sang hei tang gik zaw hi. A gik zaw lang to, a zang zaw kisuk. Tua pen koi pan ciangkang? Pasian mipa in a khiatsuk ciangkang hi. Ute naute, a kha hun kai ci kai takteh, ei mawh nei a, a tawma Satan tuat cipa om kim lai. Singlamteh hong kikhiasuk in, tua hangah ei teng lai-ah a kilangto a tu i hi zen hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah. Ute naute, tua zah tungah vangliatna ama tungah om mawk a lamdang hi. A dang tampi te lak a tawpna hong si in, kum 60 nang sem in hong kivui. Hong kivui khit takteh a buh nangawn a keu hi ta. Elisha hana a buh nangawn keu ta a, a om laitakin vangliatna pen a buh tungah Topa in koih lai veve sina. Bang hang? Israel mi khat hong si in, kivui dingah hong kipua neinei in, Amon-te le Moab-te in han tun ma deuh a, na na pang ahih cianga han tung man lo a, Israel mi vui dingte a pai ngeungeu kim lai, han tung man lo a, gal tuak ahih ciang ua a vek ua taimang in, tua misipa pen lawnsuk uh a, Elisha hanah lawnsuk uh hi. Elisha hanah a lot takteh, Elisha buh keu le tua Israel misi hong kikhoih khak lian takteh, Israel misi hong hing kikin mihing hong suak hi, ci mawk hi. A hu bek vanglian kei, a puan tualpi bek vanglian kei, a kammal bek vanglian kei, a buh keu nangawn in mihing sak lai hi. Topan tua zah Pasian mipa zang thei pan nang le kei zong zang thei hi. Amen. Zosiam pai ding lai-inah Topan hih kammal hong hilh in, no hangin mi khat beek dam ding hi. Elisha buh keu in cina bek hi lo, misi nangawn thosak tuak hi leh, no hing sinsen a bang hangin mi khat no hanga hing lo ding, dam lo ding hiam cih Topan Zosiam kipat tu lai mi tawh tam vei piang hopih. Aw, Pasian hi lopi Elisha. Jesu zong hi lopi. A hiang bang hanga ama i guh keu in mi damsak, bang hanga ama guh keu in mi damsak mawk hiam cih i ngaihsut teh, Topa dongzopna ah a credit hoih hi. Tuni-inah kha sungah na credit na hoihsak in, na hoihsak in. Pasian mipa bangin Pasian sathau le na na ngah sawm inla, Topa min tawh nuntakna na mainawt inla, cihtakna le thuakzawhna tawh na kalsuan inla, Pasian a ding ahih nak leh upna lianpipi na nei peuh lecin, Na upna kammal Topa in hong en ding a, na upna zahzah tungah a vangliatna ngah ding hi. Amen. Elisa kha lamah a credit a hoihsak i Topa in tuni-in ah PZCC pawlpi mah hong hoihsak hen la. Elisa tungah na lamdang piangsak Topa in eite tungah hong piangsak ta hen. Amen. Tuni pen na lungdam ni ta hen. Amen. Na maban kion ni ta hen. Elisa bangin Topa nang tungah gualzawhna a ngah ni, a ngahsak ni ta hen. Amen. Ai le lungdam mang i bek na ding to ni. Bek na ding to ni na.